এই সভাতে উপস্থিত আছেন আমাদের পার্টির কেন্দ্র কমিটির IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! UDIPFT long live! Long live, long live! Tipra Motha yakarwi de IPFT banner no chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha yakarwi de IPFT ni banner tola phainai no chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! IPFT ni bisingtwi alada haste kwtal Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! UDIPFT ni bisingtwi alada haste kwtal Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Prem Kumar Reang ni bisingtwi alada haste kwtal Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Tapan Debbarma ni bisingtwi alada haste kwtal Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! Amit Debbarma ni bisingtwi alada haste kwtal Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai! IPFT! Long live! Tipraland! Long live! Agi bo party o thangwi tini je o IPFT ni banner wngkha. Puilano chini media takhukno belai belai hambai. Hwnkhe ang agi ek somoyo 2017 o hwnkhe ang IPFT khai tongmani no. Joto chini o jaga o tabuk chwngno twidul tongnai agi chini Da Bijoy song, Da Kumui song rok bai ang khai tongmani no. Ek somoyo ang kha siya wngwi mane saimaya, mane bahai khe wngkha wng thangkha ang lam kwrawi 2018 didimani pore hwnkhe ang Bubagrani logi o thangkha, Bubagrani logi o thangwi akonwi Baijalbari to Podobil jora ang ma himkha yakung bai borok bai baksa. Kintu aswk khai phaima yagulo bo chwng tini Kola Bagan chini o